¿Qué tal amigos? En esta ocasión, bueno, como acaban de ver el video al principio, ese sonido característico que es en la marcha, pues yo sé que a más de uno les pasa. Bueno, vamos a comenzar quitando el cable que viene directo de la marcha al solenoide. No se alcanza a ver muy bien, pero bueno, nada más quito yo la tuerca de ese cable para que pues podamos sacarla a gusto, ¿no? Nada más la vuelvo a poner ahí para que no se pierda. Muy bien, ya de ahí pasamos para abajo. Vamos a ocupar un dado 8 milímetros. Ubicamos la marcha y aflojamos los tornillos para sacarla. Todo esto es muy fácil, amigos. No crean que se necesita la gran herramienta y el gran conocimiento para poder sacar esta marcha. Muy bien amigos, aquí ya hago yo como palanca con un desarmador para que se separe. Es muy importante no sacarla a golpes porque adentro trae unos imanes y pues pueden despegarse y tendríamos que reemplazarla por una nueva. Bueno, como se alcanza a ver en el video, atrás lleva dos tornillos de cruz. En esta ocasión solamente trae uno, no sé por qué razón, pero pues no conseguí el otro, así que lo volvimos a dejar así. Pero vamos a continuar. Tenemos que sacarlo. Muchas veces vienen muy pegados, pero pueden meter en las pinzas de presión, la punta de las pinzas de presión para aflojarlo. Y lo sacamos por completo. Desde aquí ya vemos que está todo mal porque está muy llena de tierra. Y como sacamos, vemos todo está lleno de tierra. Ese polvo es el que hace que suene. Y en algunas ocasiones a lo mejor ni gira, ¿no? Ahí donde estoy señalando, vamos a lubricar, que es esa parte que vamos a limpiar. Aquí limpio con desengrasante, un desengrasante muy bueno que nada más al echarle se cae todo. No sé si alcanzan a observar todo lo que se cae, todo eso negro, todo ese hierro, todo ese polvo, todo eso que se cae, sale con tan solo echarle unos sprayzazos de ese desengrasante que la verdad está muy bueno. No sé qué sea, yo lo compro desde que venden suelto, pero me funciona muy bien. Ustedes pueden hacerlo con jabón y un cepillo, un jabón que haga mucha espuma, y pueden hacerlo igual así con un cepillo. Yo, como ven, pues aquí y agarro un cepillo muy duro para limpiarlo por completo. Todo este polvo que ven es el que nos genera el ruido. Aquí, como ven, tallo muy bien las partes donde giran los carbones, ya que debemos dejar muy limpia esa parte para que no haya cortos ni nada. Yo sé que a lo mejor van a decir muchos que no es lo ideal lavarlo con agua y jabón, pero pues a mí me ha funcionado muy bien. Incluso limpia muy bien. Entra hasta lugares donde no entra un trapo o yo que sé, pero me ha funcionado muy bien. Como ven ahí al final del lavadero, cómo se ve todo lo que tenía, toda esa tierra negra. Eso es lo que nos estaba causando ese problema. Aquí de preferencia ahí donde giran los carbones, pues si quieren igual pueden lavarlo o ponerle un poco con una lija muy delgadita, limpiarle a que se vea completamente con el cobre. Y como ven, solamente le doy una pequeña tallada para que se caiga más que nada el polvo, que es lo que nos hace más problema. Muy bien amigos, y aquí como ven, con un trapo voy a limpiar hasta en las zonas
donde no entra el cepillo. Lo mejor que se pueda. Bueno, cabe destacar que ella había dejado que se secara, que se escurrió por un muy largo tiempo. Lo dejé más o menos como unas 2 horas al sol y pues ya está completamente seco, ¿no? Que es lo que buscamos. Bien, como ven, es una grasa resistente a la oxidación. Y vamos a tapar un poco y vamos a ponerle en puntos de roce. Aquí se me complica un poco por los carbones, pero no sé cómo explicarles. Es que trae como unos seguritos y yo los jalé para arriba para trabarlos por un momento y que el carbón no se regresara. Ya cuando logré trabarlos y que el carbón no se regresara, pues ya se me hizo muy fácil meter lo que viene siendo la armadura y ya quedó. Y como ven, ahí se ve como trabo los seguritos. Yo sé que esto se nos va a complicar a muchos, pero pues es un paso necesario. No sé otros mecánicos cómo lo hagan, pero yo lo hago así. En realidad no sé cómo lo hagan otros mecánicos, pero pues así yo le hago. Y como ven, ya quedaron bien adentro los carbones y ya entra muy fácil la armadura. Solamente regreso los seguros a su posición original y ya están cumpliendo con su función. Muy bien, ahora vamos a dar otro poco más de grasa y lo vamos a poner en esa parte de abajo solamente, que es ahí donde gira y hace como la fuerza para que pues prenda la moto. Aquí lleva posición, amigos. Chequen muy bien cómo yo estoy agarrando la marcha. Ahorita no sé si se alcanza a notar, pero lleva posición donde ven un punto. Va alineado con el otro punto de las dos carcasas. Aquí es un poco complicado meter el tornillo, pero pues sí se puede, ya con práctica ya se hace más fácil. Aquí como ven estoy batallando, pero pues ya es cosa de que ustedes le acomoden bien. Yo quiero dejar esto en el video para que vean que pues no lo hacemos a la primera, aunque sea un video. Pero aquí como ven pues ya se pudo. Muy bien, ya que está ahí, ahora sí vamos a volverlo a meter.
y apretar y solamente regresar todas las cosas como estaban. Como ven amigos, no es una cosa muy difícil, lo puede hacer la verdad cualquier persona, y más o menos por ese trabajo los mecánicos cobran entre 100 y 150 pesos mexicanos. Y eso sí, el mecánico no es de esos que te quieren estafar, pero este es el trabajo que se hace. Espero les sirva amigos, no olviden dejar su like, suscribirse, estamos creciendo muy rápido. Ya llevamos más de 2 años haciendo videos para ustedes. Y pues nada amigos, espero les sirva. Y al final tendremos el resultado de cómo quedó este trabajo. A huevo ya. Una bien ligerita.